Mejuah-juah man banta kerina, perpulungen si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus. Sendah enda kita pulung guna ngerayaken kenangkihen Tuhan Jesus Kristus ku Surga. Kenangkihen Tuhanta ku Surga ncidahken man banta uga belinna kuasa Dibata i bas Kristus Jesus. Ia enggo mate, tapi keke i bas wari si keteluken. Jenari nangkih me Ia ku Surga. Kenangkihen Jesus e jadi jaminen man banta. Maka kita si tek man Jesus lanai ikuasai kematen. Janah i bas paksana pepagi, bengket me kita ku Surga. E me ingan si enggo isikapken Dibata genduari nari man banta. Genduari idilo Dibata kita guna tetap nggeluh, ngusih kegeluhen si enggo ilakokenNa i doni enda. Dahin enda me si njagai geluhta, gelah tetap ersada ras geluh ni Kristus. Gia kita mentasi kiniseran ras kematen, lanai bo e jadi kebiaren, tapi jadi dalan kinirsadan ras Dibata. Dage arah perayan enda, ate Dibata mpetetap ukurta ngaloken keselamaten si enggo isikapkenNa man banta. Perpulungen si ikelengi Tuhan, mari sipuji Tuhan Dibata ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 127, siendeken kari bait 1 ras bait 2. Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa si nepa langit ras doni, i bas AnakNa Jesus Kristus si enggo nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nemani geluh manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Asum Ia masu-masu, sirang Ia ras kalak e, iangkat Ia ku Surga. Lukas 24 ayat 51. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 229 ayat 1 ras si pelimaken. Pujin kerna kiniulin pendahin Tuhan Yesus. Dibata enggo ncidahken kiniulin pendahin alu naluken kuasa kematen, jenari nangkih ku Surga. Ia enggo mereken jaminen keselamaten man manusia si tek man baNa. Janah genduari mulih Ia ku Surga guna nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Terpujilah Tuhan i bas kerina perbahanenNa. Sipuji Tuhan i bas keselamaten si enggo isikapkenNa man banta, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 243, ayat 1 ras si peduaken. Kinilangasupen manusia i bas ngaloken padan Dibata. Dibata enggo nuduhken kiniulin pendahinNa, isikapkenNa pe Surga jadi inganta ersada ras Ia rasa lalap. Enda me si jadi jaminen keselamaten man banta. Tetap nge ndia ukurta ngaloken jaminen si enggo isikapken Dibata man banta? Paksa teneng sibenaken. Genduari idilo Dibata kita guna tetap nggeluh ngusih kegeluhen si enggo ilakokenNa i doni enda. Dahin enda me si njagai geluhta gelah tetap ersada ras geluh ni Kristus. Paksa teneng sibenaken. Marilah siakuken dosa ras kearun ateta man Dibata, arah ende-endenta, kita. Kitab Ende-enden nomor 417 ayat 1 ras si peduaken. Berita si mpetetap ukur manusia si erpengarapen man Dibata. Aminna pe Yesus enggo nangkih ku Surga, labo kita itadingkenNa, sabap Ia erpadan nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Nina Tuhan, "Labo kam Kutadingken melumang, reh nge Aku mulihken ndahi kam. I bas rumah BapangKu bas ingan, janah lawes me Aku nikapken ingan man bandu. Tuhu kap enda, adi lang, labo Kukataken bage man bandu." Johanes 14 ayat 2 bage pe 18. Sipuji Tuhan si mpetetap ukurta, alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 402 ayat 1 ras si peduaken. 1 ayat 1 seh 6. Bagenda kata Tuhan. Erkiniteken man Dibata. Erkiniteken ertina tek nandangi kai si iarapken kita, tek kerna si la idah. Erkiteken kinitekenna kalak si mulia ipujiken Dibata. Erkiteken tek man Dibata kap maka siangka kerina si nasa lit Dibata njadikenca arah kataNa. Kerina si teridah ijadikenNa i bas si la teridah nari. Erkiteken kiniteken Abil man Dibata, maka ipersembahkenna man Dibata persembahen si ulin asangken persembahen Kain. Perbahan ia tek, dak pujin ia i bas Dibata nari maka ia kalak bujur. Sebab ialoken Dibata persembahenna. Erkiteken tek maka ngerana denga ia genduari aminna pe ia enggo mate. Erkiteken kiniteken Enok man Dibata maka la ia mate. Tapi ia iangkat ku Dibata, janah ise pe la ngasup njumpai ia, sabap ia enggo iangkat Dibata. I bas Pustaka Si Badia lit tersurat maka ope denga Enok iangkat enggo leben ibahanna si sentudu ras peraten Dibata. Ise pe la ngasup ndalanken si sentudu ras peraten Dibata, adi la kin erkiniteken. Sebab kerina si reh ndahi Dibata arus tek maka Dibata lit dingen iberekenNa upah man kalak si ndarami Ia. Si bagenda kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari dage sipebulat ukurta guna ngaloken kata Dibata. Ertoto kita. Pujin kemulian man bandu saja, Tuhan Dibata kami. Dibata si Mada Kuasa, si mada doni enda ras kerina isina. Terpuji Kam, Tuhan, i bas kuasa kena Tuhan Yesus Kristus ku Surga, si mereken kesempaten man kami manusia pe, guna banci bengket ku bas Kinirajan Surga Tuhan si enggo ipercayakenNdu jadi sikerajangen kami. Wari enda i bas peringatan kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga, tedeh ate kami, Tuhan, kataNdu mpegegehi kami. Tedeh ate kami, Tuhan, kataNdu ndami pusuh kami gelah kuasa kenangkihen Yesus ku Surga enda pe nggeluh i bas diri kami, e si man beritaken kami. Ipasu-pasu Tuhan setiap kami si ertedeh ate guna ngaloken kataNdu, terlebih kemahenNdu si ipercayakenNdu guna menabur firman Tuhan i bas paksa enda. Bas gelarNdu, Tuhan kami, Yesus Kristus, ertoto kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi bahan khotbahta, mari sipepayo pustakanta i bas kitab Markus 16 ayat 14 seh ayat 20, nina Kata Dibata, Jesus teridah man ajar-ajar si 11 kalak. Dungna Jesus ncidahken baNa man ajar-ajar si 11 kalak, asum Ia paksa man kerina. Ipandang Jesus ia kerina sebab la lit kinitekenna dingen mersik ukurna. La ia tek nandangi kalak si enggo ngidah Jesus nggeluh mulihi, jenari nina Jesus man ajar-ajarNa, "Laweslah, siari doni enda, jenari beritaken Berita Si Meriah man kerina manusia. Ise si tek dingen iperidiken terkelin kap pagi, tapi ise si la tek, ia pagi iukum. Kalak si tek lit pagi tandana e me, Ipelawesna setan-setan i bas gelarKu. Ngerana ia i bas cakap si mbaru e. Adi icikepna nipe ntah inemna racun, labo kaden pe ia. Itamakenna tanna ku babo kalak sakit, malem penakit e." Kenca Tuhan Jesus ngerana man ajar-ajar, iangkat me Ia ku Surga, i jah Ia kundul arah kemuhen Dibata. Lawes ajar-ajar, janah erberita ia ku japa pe. Tuhan nampati ia i bas dahinna, janah Tuhan pe ikut erdahin ras-ras kalak enda. Ibahan Tuhan maka i japa pe kalak enda meritaken berita si i bas Dibata nari e, i je pe jadi tanda kuasa ras tanda sengget. Saja enda me kata Dibata si jadi bahan renungen man banta kerina. Pertama-tama lebe isapa kami kam kerina, mejuah-juah. Shalom. Selamat wari kenakihen Tuhan Yesus. Kekelengen ni Tuhan, meriah ukurta erkiteken wari enda si peringeti kerna wari kenakihen Tuhanta Jesus ku Surga. Bagi ieteh kita maka, kenca Jesus keke i bas si mate nari, 40 wari dekahna, icidah-cidahkenNa Ana man doni enda, baik Maria Magdalena, bage pe dua kalak ajar-ajar si sangana erdalan ku Emaus. Tapi bagi nikataken kita, ketika mereka erberita nandangi ajar-ajar, apa yang terjadi? La tek ajar-ajar e. Ate kami ngatakenca, kekelengen ni Tuhan, tangkas bahwa ituriken Yesus tupung Ia nggeluh. Kai pagi si terjadi nandangi diriNa? La banci lang kematen enda harus italuken. Keke i bas si mate nari. Tapi memang payo, peristiwa kenakihen Yesus ku Surga, peristiwa kerna kekeken Yesus, labo hal si mesunah ialoken secara akal manusia. Labo sada hal si gampang ilogikaken manusia. E maka, payo si ikataken i bas kitab Heber kai kap nina, erkiniteken enda Heber 11 ayat 1. La banci lang nina, tek nandangi kai si iarapken. Tek kerna kai si la idah. Tanpa ada percaya si tuhuna, sulit kita banci erberita, ersaksi kerna Yesus itu benar-benar bangkit, Yesus itu benar-benar naik ke sorga. Bagi temata ikatakenna, iangkat Ia ku surga, si beritaken. Ate kami ngatakenca kekelengen ni Tuhan i bas paksa enda, memang sulit adi iukur-ukuri kita menjadi saksi bukan hal yang gampang. Engkai? Jelas si idah. Hadir kita i je, si turiken man temanta tatapna kita. Payo nge katandu e, lit ka si bage nina. Terkadang boleh jadi menjadi saksi itu kita berkecil hati, tapi enda labo hal si payo. Kita perlu melihat kembali latar belakang, kenapa ajar-ajar la tek ia nandangi kai si iberitaken orang yang telah menyaksikan kerna kekeken Yesus enda. Banci jadi erkiteken i bas situasi si e tradisi kalak Jahudi yang begitu kental. Budaya patriarkat si terjadi i tengah-tengah kalak enda mekelek denga. Melihat bahwa adi sekalak diberu enda rendah, diberu enda kurang ergana. Uga ia ersaksi kerna kebenaran berita si mbelin e. Kurang iergaken kalak, terlebih berita kekeken Yesus. E maka, lit ka akap kami perwajarna, engkai akapndu maka la teraloken ajar-ajar, karena yang erberita itu kurang iergaken tupung si e. Tapi boleh jadi kita lihat sisi yang lain. Engkai maka lawes teraloken ajar-ajar si 11 kalak e kerna kekeken Yesus? Karena memang hatinya, penerimaanna kerna ise Yesus enda, Mesias itu, la kepe seri Mesias si imaksudken Yesus ras Mesias si niukurkenna. Ajar-ajar punya pemahaman bahwa Mesias e pagi bali ras sekalak tokoh politik yang membebaskan, si memerdekakan. Tapi kehadiran Yesus justru Mesias itu adalah Mesias yang menderita. La bagi si iarapkenna, e maka mesera kel akapna ngalokenca. Sisi yang lain boleh kita lihat kai? Tupung erceda ate memang hal yang sulit iakap kita ketika lit ceda ate. Reh kalak ngapulisa, la mis teraloken kita, emosional kita ketika sedang berduka cita, banci jadi e si ialami ajar-ajar tupung si e. E maka situhuna, uga kita ngasup ngaloken berita kerna Yesus yang bangkit, Yesus yang naik ke surga, peran serta Kesah Si Badia mbelin kal i je. La bagi Tomas. Melihat dulu baru percaya. Adi la kin kuidah bekas luka tan e, la aku tek, la kepeken bage kalak erkiniteken. Tapi justru uga kalak si erkiniteken, tek lebe. Alu bage dungna banci ngenen. Isidah uga tanda-tanda mujizat si ilakoken Tuhan Yesus. Imanmu menyelamatkan. Me labo lebe kam ngidah, e maka teklah, tidak. Orang yang berimanlah yang melihat. Kalak si enggo lebe teklah maka banci keke berlompat. Bebas ia i bas kelumpuhen nari. E maka kekelengen ni Tuhan, adi sinen bas paksa enda, kai si jadi i bas penuriken kerna bahanta? Uga Jesus ncidahken bana nandangi ajar-ajar si 11 kalak ndai, si mersik ukurna, si la lit kinitekenna. Justru labo ate Jesus merawa, tapi i bas si enda icidahken Jesus tetap tanda keleng ate nina kai, "Laweslah, beritakenlah perintah guna berita enda seh asa genduari jadi man kerina kita kekelengen Tuhan." Hanya saja persoalenna memang payo orang Kristen kalak si erkiniteken zaman genduari kita juga bukan penyaksi langsung Yesus yang bangkit dan Yesus yang naik ke surga. Pertanyaanna, melo kam ragu Yesus e tuhu-tuhu enggo keke? Melo kita ragu bahwa Yesus itu benar-benar terangkat ke surga? Adi la kuidah, la aku tek, lanai bage kinitekenta. Tapi justru ninta pagi ogenta, "Aku percaya, imanku yang menyaksikan." E maka ingat kami, uga kerna turi-turin menarik akap kami, kerna sekalak dosen ras sekalak mahasiswana tutus kal ia secara rohani. Katawari pe tutus ia ertoto, beribadah, tapi remaken kepeken dosen ndai sekalak profesor, ia kurang mediate nandangi kehidupan bergereja aminna ia sekalak kalak Kristen, lalap itesna mahasiswana ndai. Ertoto kenca mahasiswana nina, "Man kai kin ertoto? Adi payo kin lit Jesus enda, cidahken bage bangku." Kira-kira kita ngasup nge kita ncidahken Jesus e? Kalau benar Yesus itu bangkit dari kematian, cidahken bage bangku. Lalap iujina mahasiswana ndai. E maka, bage me kataken kita, profesor ndai ia mbiar kal mate. Sekali jadi, isungkun mahasiswa ndai kapndu dosenna ndai, "O Pak, kusungkun kam. Kira-kira tek nge kam maka bas beltekndu e lit usus, lit je tah kai deba dareh mengalir luar biasa isi beltekndu e?" Kai kapndu nina dosen ndai? Tek. Tapi nungkun ka ulihi mahasiswa ndai. "Pernah nge idahndu bapak tah kandu beltekndu e, nenndu bas kai deba isi beltekndu e?" nina. Kai nina kapndu dosen ndai? "La pernah," nina. Nina mahasiswa ndai, "Seperti itulah kinitekenku. La gia kuidah, tapi tek aku. Kam gia maka tek kam, karena ada orang yang sudah pernah dibedah. Isi beltekna enda ipedarat, icidahken kerina ilmu pengetahuan si membuktikan seh maka kam tek. Aku la perlu ilmu pengetahuan yang membuktikan, tapi saksi-saksi Kristus isuratken i bas pustaka benar-benar sudah menyaksikan bahwa Yesus hidup, Dia bangkit dan Dia naik ke surga. Cukup e saja." Ate kami ngatakensa kekelengen ni Tuhan. Wari enda pe, i bas kenangkihen Yesus enda, kai kapndu banci si petik erti kerna kenangkihen Yesus enda man banta, la banci la menarik akap kami. Peran serta wanita Tuhan angkatkan kembali untuk bersaksi. Labo ate kami ngataken sama ka si dilaki enda ipekitik mulihi kita. Ketika Yesus ncidahken bana nandangi sekalak Maria Magdalena, situhuna i je tangkas maka wanita-wanita pun Tuhan percayakan menjadi saksi yang luar biasa. E maka, Moria si diberu, beritakenlah Yesus enggo kekek dingen iangkat ku surga enda. Amin. Si peduaken, la banci lang ketika Yesus nangkih ku surga secara daging kula manusia utuh. Yesus enda iangkat ku surga. Nina ikataken man banta, Ia kundul arah kemuhen Dibata. Jelas ngataken sa man banta maka kenangkihen Yesus ku surga enda membuka jalan. Ibuka dalan nandangi manusia guna banci bengket ku ingan kesenangen. E maka i bas paksa enda, tuhu-tuhu dosa Adam si erbahanca manusia la akan bengket ku bas ingan kesenangen si ituriken i bas Johanes. Tapi kehadiran Yesus enda erbahanca kita ipeatan ada jalan guna banci bengket ku bas surga enda. E maka la banci lang harus jelas man banta, guna kai kin Yesus enda nangkih ku surga? Apakah perpisahan si ngentisi enda hal yang perlu kita tangisi? Hal yang perlu jadi sada kesedihan man banta? Tidak. Jelas ikataken, Yesus hidup, Dia bangkit dan Dia naik ke surga. Cukup e saja. Ate kami ngataken sa kekelengen ni Tuhan. Wari enda pe, i bas kenangkihen Yesus enda, kai kap ndu banci si petik erti kerna kenangkihen Yesus enda man banta, la banci la menarik akap kami. Peran serta wanita Tuhan angkatkan kembali untuk bersaksi. Labo ate kami ngataken sa maka si dilaki enda ipekitik mulihi tidak. Ketika Yesus ncidahken bana nandangi sekalak Maria Magdalena, situhuna i je tangkas maka wanita-wanita pun Tuhan percayakan menjadi saksi yang luar biasa. E maka, Moria si diberu, beritakenlah Yesus enggo kekek dingen iangkat ku surga enda. Amin. Si peduaken, la banci lang ketika Yesus nangkih ku surga secara daging kula manusia utuh. Yesus enda iangkat ku surga. Nina ikataken man banta, Ia kundul arah kemuhen Dibata. Jelas ngataken sa man banta maka kenangkihen Yesus ku surga enda membuka jalan. Ibuka dalan nandangi manusia guna banci bengket ku ingan kesenangen. E maka i bas paksa enda, tuhu-tuhu dosa Adam si erbahanca manusia la akan bengket ku bas ingan kesenangen si ituriken i bas Johanes. Tapi kehadiran Yesus enda erbahanca kita ipeatan ada jalan guna banci bengket ku bas surga enda. E maka la banci lang harus jelas man banta, guna kai kin Yesus enda nangkih ku surga? Apakah perpisahan si ngentisi enda hal yang perlu kita tangisi? Hal yang perlu jadi sada kesedihan man banta? Tidak. Jelas ikatakenna, "Aku nangkih ku surga." I bas rumah Bapangku mbas ingan, nikapken ingan man bandu, nikapken ingan man banta. E situhuna sada kemenangen man banta maka kinitekenta la terjeng doni enda saja. Tapi pengharapan kita hidup adalah kai nina Kitab Ende-endenta 85. I surga kesenangen e, ku je pengulihenta pe. Tek nge kam, surga itu adalah tempat yang menyenangkan. Lanai lit tangis ngandung, lanai lit sakit penakit, lanai iparpari matawari ras tapi iluh si mambur pe iapusi Dibata. E maka i bas paksa enda malem ateta karna pasu-pasu mbelin enda ipercayaken man banta. Si peduaken, Jesus si kundul arah kemuhen Dibata, la banci lang jadi pembela man banta. Jadi juru syafaat man kalak si setia, ada pembela hal yang luar biasa situhuna. Tapi ingat, la ku bas salah e pe kita ibelana. Jadilah kalak si erkiniteken si setia, pelihara iman. Karena kemenangen si enggo ialoken kita la banci la mari tetap ilumbaken kita. E maka si peteluken kekelengen ni Tuhan, alu kiniteken si idah. kita guna tetap erberita. Ada tanda-tanda yang menyertai kalak si ngaloken Yesus enda. Kuasa kekeken enda, mujizat, tanda-tanda sangget, karya-karya luar biasa bage ibereken Yesus ngarak-ngarak anak-anakNa si erberita. E maka i bas paksa enda ingat, labo sisada kita erberita. Tapi Dibata si ngarak-ngarak kita i bas berita keselamaten, kenangkihen kuasa Yesus i bas kebenaran nari, e si man tuingkenta, e maka bersaksilah terus sampai Tuhan datang. Ia genduari situasinta la bage iukurken kita, e pe jadi dalanta ersaksi. Kai penderitaan si genduari inanami kita, enda pe sitadingken sebab enggo sikap iban Dibata inganta. Tapi jangan lupa, percikan surga hari ini juga kita rasakan i bas keguluten ukurta. Tetap semangat bersaksi melayani Tuhan. Kiniteken enda mabai kalak si deban pe ngecapken kuasa kenangkihen Yesus. Guna ngaminken kata Dibata enda, ninta radu ras bersaksi terus sampai Tuhan datang. Bersaksi terus sampai Tuhan datang. Bersaksi, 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 haleluya. Bersaksi terus sampai Tuhan datang. Sekali nari sisaksiken kinitekenta bahwa kita percaya Yesus si enggo nangkih, siberitaken alu kesaksian kegeluhen, tidak hanya melalui perkataan mulut, cara rukur, perbahanenta, nintalah radu ras, bersaksi terus sampai Tuhan datang. Bersaksi terus sampai Tuhan datang. Bersaksi, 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 haleluya. Bersaksi terus sampai Tuhan datang. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. KataNdu, Tuhan, jadi pergegeh tole man kami. I bas kami banci terus melayani Tuhan, terus erberita kerna Kam, Tuhan Yesus kami. Wari enda, i bas kataNdu si ialoken kami, la terjeng kemenangen i bas kuasa kematen kiniteken kami, tapi Yesus si enggo iangkat nangkih ku surga. Pengharapan kami, Tuhan, kami pe atan bengket ku bas surgaNdu. KataNdu jadilah i bas kegeluhen kami, sebab reh kami ngadap ertoto i bas gelarNdu Tuhan kami, Yesus Kristus. Amin. Mari dage siakuken kinitekenta bagi kerina kalak Kristen i belang-belang doni enda. Ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nempa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tunggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keleangen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Petelu wari enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngerenaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kekelengen Tuhan ibereken kesempaten man banta guna ersikap-sikap, ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man sue ras piakndu selaku mahluk si erukur. Palasken kita Roma bindu 12 ayatna si peduaken. Ihertaken desken persembahen, mari ras kita rende Kitab Ende-endenta 445 ayatna si pemena. Mari dage ras kita ertoto i bas pertoton persembahen ras syafaatta. Ertoto kita. I bas kami tetap nggejapken keleng ate dingen pasu-pasuNdu, Tuhan. I bas keleng ateNdu si mbelin si jadi man kami. Wari enda tedeh ate kami mpahagaken Tuhan i bas kinileten kami, mpermuliaken Tuhan i bas pemereNdu si enggo ialoken kami. E dalan kami ersembah, ngataken bujur man Tuhan, iendesken kami persembahen kami. Ipebadiaken Tuhanlah, ipasu-pasu Tuhanlah persembahen enda. Gelah ras enda kerina banci reh mbarna beritaNdu si meriah e banci iberitaken kami. Kerina si tading i bas kami, Tuhan, masu-masusa. Ajari kami, Tuhan, i bas pemereNdu si ialoken kami, banci tole kami ngelakenca nandangi kalak si deban. Bage pe ertoto kami, Tuhan, i bas syafaat kami, nandangi pribadi kami lepas pribadi, jabu-jabu kami, sura-sura kami, man Tuhan saja iendesken kami pengko-pengko kami. Tek kami, Tuhan, kalak si erpengendes mindo man Tuhan, la ndigan pe ikecewakenNdu. Tek kami, Tuhan, rencana Tuhan selalu indah bagi kami, labo si erbahanca kami cilaka. E maka i bas wari kenangkiken Jesus enda pe tetap mindo kami, Tuhan, gelah pasu-pasuNdu si enggo iatakenNdu jadi sikerajangen kami, pagin pe kuh idatken kami. Tuhan, secara khusus situasi kami genduari. Tuhan, pegegehi kami, ngasup kami ngalaken kerna Corona si sangana menyebar luas, virus corona si sangana erkuasa i bas doni enda. Tuhan, pake kami jadi alatNdu, jadi saksiNdu. Kami pe banci jadi perberita si meriah alu njagai diri kami, njagai isi jabu kami, njagai sekelewet kami, alu ngelakoken kai si ianjurken pemerintah kami, alu kai si ianjurken tim medis si lit i bas paksa enda. Ipasu-pasu Tuhan pemerintahen kami. Ngasup ia, Tuhan, jadi saksi Kristus guna erberita kerna keselamatenNdu. Ipasu-pasu Tuhan kerina tenaga medis, tenaga ahli, gelah banci ndatken antivirus corona enda. Tuhan, tedeh ate kami, berlalunya virus corona enda banci kami radu ras ersembah muji Tuhan i bas gerejaNdu, i bas perpulungen jabu-jabu kami. E maka Tuhan, Tuhan sembuhkan bumi ini. Tuhan masu-masu gelah tuhu-tuhu virus corona enda pe banci pedas berlalu alu bage. Kerina pendahin si ngena ateNdu la erbatas pe tole banci idahiken kami. Pasu-pasuNdu gerejaNdu jadi saksi penyemangat. Alu bage Tuhan, gerejaNdu pe tetap mpegegehi kerina sekelewet kami. Terpuji, termuliakan Tuhan. Genduari pe si sikap ialoken kami tole i bas doni enda. Aloken kegeluhen kami, aloken persembahen kami, aloken Tuhan Yesus pertoton kami. Bas gelarNdu saja kami ertoto dingen erpengendes. Amin. Kekelengen Tuhan, seh paksana kita nehken perpadanenta man Dibata. Turang ras senina, Tuhan Jesus enggo ndahiken dahinNa alu mehuli i doni enda. Janah genduari enggo isikapkenNa ingan si mehuli man banta. La aru ateku, lanai aku mbiar, geluhku enggo ijamini Tuhan. Tuhan enggo nehken padanNa, maka Ia tetap nemani kam seh kedungen jaman. Kupuji dingen kupebadiaken me Tuhan, kuendesken diringku, ngikutken dalan si enggo arah lebeku. I jenda aku, suruhlah aku. Tuhan si masu-masu kalak si nggit ngelakoken perentahNa, e maka mari sipuji Ia arah ende-endenta. Kitab Ende-enden nomor 286, siendeken ayat 1 ras ayat si peempatken. Ngujungi kebaktinta, mari radu ras kita ertoto bagi pertoton si iajarken Yesus kempak ajar-ajarNa. Ninta dage ras-ras, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibabai Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Alokenlah pasu-pasu i bas Dibata nari. Kam idilo maba berita keselamaten ku kerina bangsa manusia. Jenari bahanlah ia jadi ajar-ajar Dibata, janah nggeluh ngikutken kerina si enggo ipedahkenNa man bandu. Guna si